Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, azul, azul. Dayen ččuren wulawen. Mliḥ, mliḥ. Donc, ad d-iniɣ azul fell-awen. Ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ ma yehwa-yawen. Ad d-nini ayen akk yellan daxel tasilt, ad t-id-issalay uɣenǧa, akka tikwal yelha. Bac ad d-iban kullec. Donc, ay atmaten, ẓram akk d acu i yeḍran di tmurt-nneɣ. Ẓram akk d acu i yexdem udabu amesbaṭli. Adabu-agi yellan akka tura. Donc, l'État algérien actuel, qu'est-ce qu'il a fait pour la Kabylie? Tamezwarut, teḥrem-aɣ di drapeau-nneɣ, deg usenǧaq, i tkumaṣi di drapeau-nneɣ, drapeau amaziɣ. Teḥrem-aɣ deg-s. Win ara t-id-issufɣen, ad t-tawi ɣer lḥebs. Tuɣal nessusem, tuẓa ciṭuḥ ar zdat. Kra n win ara d-iddmen drapeau kabyle, kif kif, ad t-awin. Tuɣal ur terwi ara. Kra n win ara d-ineṭqen s teqbaylit, ad t-awin. Alors que teẓram akk, asmi yella lḥirak, asmi yekumaṣi lḥirak, le 18 neɣ le 19 neɣ le 20, c'est pas la date qui est importante. Nettwargem partout les Arabes algériens. Nuɣal d zzwaf, nuɣal d iṭeḥḥanen, nuɣal mačči d imawlan n tmurt, nuɣal nusa-d anda nniḍen, d ibergariyen, d inaten. Ar ass-a n wussan mazal nessusem. Ur ṛwin ara s wannect-a, s rregmat, mazal rnan-d aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Acu n leḥwayeǧ i d-rnan? Teẓram akk belli aṭas, aṭas n les jeunes i wwin ar lḥebs. Les jeunes i wwin ar lḥebs mačči d imakaren, mačči d ixeddaɛen, c'est pas des trafiquants, mačči d wid yeznuzun la drogue, neɣ d wid yettdrugin. D les jeunes yeɣran, fehmen, ṭṭfen di nnif-nsen, ẓran d acu d taqbaylit. Donc, tikkelt-agi, atan yella un concours, puisque les élections, wigi d-ittebdan akken qqaren-asen les candidats. Amek ara tesɛeddiḍ le bac, tu es un candidat. Mi ara tesɛeddiḍ un examen professionnel, tu es un candidat. Mi ara tesɛeddiḍ un examen, le permis, tu es un candidat. Les élections, c'est des candidats. Donc, yella yiwet lḥaǧa, les élections-agi, les candidats-agi d-ibedden, bedden-d ar yiwen n concours, mačči élection, parce que awer awḍen ma ad ssiwḍen ad xedmen les élections di tmurt n Lezzayer. Wigi, les candidats n cciyata, les candidats n la brosse. Wigi d-ibedden irkelli d iceyyaten, d wid yekkaten la brosse, d wid imesḥen s yiles-nsen les Rangers, d wid ur nesɛi ara nnif, d wid ur nesɛi ara tirrugza, d wid ur nesɛi ara lḥerma, d wid iqeblen ad ttwalin yessetma-nsen, yemma-nsen ḍaɛent, d wid iqeblen la misère-agi i ttɛicin akka tura. Am akken teẓram akk, neqqar akk yettbeddil lvista. Ugad-agi yettbeddil lvista, tessnem-ten akk d rrxas, ur swin ara. Lukan ad ddren kan ciṭuḥ, iḍelli kan, d acu i yeḍran? 215 brûlés vifs. Ur ǧǧin tazemmurt, ur ǧǧin taneqlet, ur ǧǧin imɣan, ur ǧǧin iɣersiwen. Ulac d acu d-yeggran di tmurt taqbaylit. Rran-tt d ṣṣeḥra, akken yeqqar Ibn Xeldun. D ajrad mi ara ɛeddin ɣef lḥaǧa. Ulac d acu i s-d-ǧǧan les Algériens-agi neɣ l'État algérien-agi uɣur akka i d-bedden wigi ar lvuṭ. Ar ass-a n wussan, Ur yezmir ara lǧerḥ am win ad yeḥlu. Ar ass-a n wussan mazal lǧerḥ, lǧerḥ ara yeqqaz. Ur cukkteɣ ara yezmer ad yeḥlu n wid iḥemmlen taqbaylit, n wid yellan sɛan nnif, lḥerma. Ur cukkteɣ ara ǧeɛleɣ annect-agi akk yeḍran d akrah ara kerhen adabu-agi, d akrah ara kerhen l'algérianité, d akrah ara kerhen tineslemt. Finalement, ara ttwaliɣ, au contraire, fkiɣ-as lḥeqq i Ḥmed Uyeḥya, aqjun-ik, slaẓ-it, ad k-itbeɛ. Wigi ara d-ibedden ar lbuṭ, d iqjan islaẓen, tura ad tabaɛen, ad ččen, ad tabaɛen iɣsan i sen-tḍegger lḥukuma. Wigi ar ɣur-i d ccmayet, wigi ar ɣur-i d iṭeḥḥanen, wigi ar ɣur-i nekkini ur swin ara. Ay at taddart, ma tesɛam iṭeḥḥanen am wigi, wagi xas rret-ten ar la liste iḥerkiyen. Wigi xas rret-ten ar la liste n warraw n leḥram. Wigi xas merkit-ten di lǧameɛ, merkit-ten di tplakin, belli d arraw n leḥram, belli d iṭeḥḥanen, axaṭer ma drus i yexdem uqbayli i tmurt n Lezzayer, u yerna ur s-d-rrin ara lxir. Xaṭer wigi ur ttwalin ara ar zdat, ur ttwalin ar deffir. Neɣ wigi d wid ur nesɛi ara, umi qqaren s teqbaylit, lmedheb. Donc, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, neɛya. Sincèrement, neɛya. Neɛya i txurdas. Neɛya i txidas. Neɛya deg-wen. Neɛya deg wannect-agi i txeddmem. La JSK ur n-tt-ǧǧin ara. Tanemmirt-ik. Donc, as-iniɣ i wagi ḥuddu ḥunu fell-ak. Donc, akken i wen-d-nniɣ, la Kabylie-nneɣ meskint, attan elle commence à renaître quand même ciṭuḥ ugeffur-agi, meɛna ur nezmir ara ad nettu. Donc, wigi d-ibedden ar lbuṭ, twalam d acu ara ken-yewten? D iɛessasen, d ṣṣellaḥ n tmurt taqbaylit ara ken-yewten. Kul yiwen anda ara tḥaz. Wa deg iqejjaren, wa deg uqerru, wa deg uɛebbuḍ, wa deg wammas, wa deg wul, wa deg wallen, wa deg wallaɣ. Kul yiwen anda ara tḥaz leɛnaya n teqbaylit, wigi d-ibedden akk ar lbuṭ. Ma tettum iḍelli kan, Bnu Nafaɛ ara yettawi tiḥdayin tiqbayliyin d lǧizyat, ad tent-ittak i la Syrie, ad tent-znuzun di Lkaɛba Crifa. Iḍelli kan, iḍelli kan, ad ken-ixdeɛ Rebbi a wid yettun, ad ken-ixdeɛ Rebbi a wid yekkaten afus, ad ken-ixdeɛ Rebbi a wid igumman ad d-llin allen-nsen. Iḍelli kan i yeḍra wannect-agi. D acu s-d-tekkseḍ i tmurt taqbaylit? D acu s-d-tekkseḍ i tmeṭṭut taqbaylit? D acu s-d-tekkseḍ i urgaz aqbayli? D acu s-d-tekkseḍ i teqbaylit? Iḍelli kan tesɛam la JSK. Iḍelli kan tesɛam la JSK, ass-agi ur tesɛim ara la JSK. Les jeunes se sont transformés en femmes, là, là. Amek tebɣiḍ ad tiliḍ d Azzayri, keččini d Aqbayli? Ini-yi-d Aɛrab. السرقة، les arraches، السناسل ينحيوهم، les téléphones portables يديوهم، les sacs à main يخطفوهم، ويقول لك la France elle est raciste. Elle n'est pas raciste, la France. سامحيني، يكون في البلاد احنا عندنا يسرقوا les sacs كيما كان يحطوهم 5 ans، 8 ans de prison. On n'a pas vu احنا un Français يفول le téléphone portable ولا ينحي une chaîne تاع مرا ولا يرد برا في الكرتونة. احنا يجونا les ingénieurs l'Algérie، يجونا des coopérants techniques. احنا هنا روحي تشوفي عاملين حالة، عايشين بالسرقة. تروحي ال commissariat، algérien، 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 algérien. بهدلوا بينا في البلاد. انا ça fait 45 ans je suis en France، بصح عندي نهار بعام. يا ريت نروح لبلادي، ما نخبيش عليك. يا ريت نروح لبلادي. 45 ans je suis là. ولادي sont de nationalité française، يقول لك maman, on se sent plus algérien que français. Parce que قاعدين نشوفوا هنا les Algériens خمجوا علينا الحالة. Ils n'ont pas où manger، خلي يقول normalement هذا الرئيس تاعنا، واش اسمه، تبون. Il accepte l'accord تاع la France اللي قال لهم نهبطوهم، normalement il accepte، يقول نهبطوهم. روحوا تشوفوا يا الحكومة، les Algériens يرقدوا تحت المترو في les matelas en éponge، كرش ما همش شابعينها، قهوة يشربوها في ثلاثة، un sandwich يقسموه en quatre. شوفوا الحكومة تاعنا، normalement elle rapatrie tous les Algériens، elle prend la responsabilité تاع le transport وتاع le corona ولا واش، تهبطهم الكل وتهبطهم البلاد، ما بهدلوا بينا، بهدلوا بينا. أنا j'ai honte de dire je suis algérienne، سامحني ولدي. Très bien. Normalement. Tenna-yak nekkini, j'ai honte de dire algérien. Tagi, c'est une Algérienne. Ak teqqar j'ai honte de dire nekkini algérien. Anef tura nekkini. Nekkini ur nḥemmel ara les Algériens. Anef tura nekkini. Nekkini ur zmireɣ ad iliɣ algérien. Donc, je lance un appel à tous les Kabyles. Il y aura pas de vote. Ulac le vote. Axaṭer aṭas i xedmen deg-neɣ. Nekkni mačči d iqjan. Nekkni nesɛa lqima. Nekkni nesɛa lqima, nesɛa lqima tameqqrant. Nekkni nif-iten. Nekkni nesɛa akal. Nekkni ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen. D acu i ɣ-ixuṣṣen nekkni? Mačči d Ṛebbi i ɣ-ixuṣṣen, neɣ d Leqran Lkarim i ɣ-ixuṣṣen. Axaṭer ilaq ad teẓrem akk. Wwin-aɣ-id Ṛebbi-nsen, wwin-aɣ-d Ṛebbi bac akkenni aɣ-kolonizin, pour nous dépouiller de nos terres et de notre identité. Ṛebbi-agi-nsen nekkni ur t-neḥwaǧ ara. Nekkni Ṛebbi-nneɣ imleḥ, Ṛebbi-nneɣ ɛziz, Ṛebbi-nneɣ yecbeḥ. Nekkni ur neḥwaǧ ara rrxas am wigi i d-ittbeddayen akka lvuṭ, am wagi tura k-qqaren, il a démissionné de l'APN, meɛna atan ibedd-d ar lvuṭ. Mačči d leɛbat tura wigi? Diɣen takit, walaɣ kra nniḍen, leḥwayeǧ meḥsub, yettɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ ma tettwaliḍ. Sincèrement, j'ai honte, j'ai honte de voir des gens am wigi tura, am wagi tura, hatan Facebook-ines Kabyle, hatan Facebook-ines ass-agi. Isem-is Lhadi Mṣebbaḥ, hatan Mṣebbaḥ Lhadi, d aqbayli, Mṣebbaḥ Lhadi algérien. Wagi tura d ibaṭaren, wagi d iṭeḥḥanen, wagi ur swin ara, ur sɛin ara azal. Amek tebɣiḍ ad ɛiceɣ d lɛibad am wigi? Amek tebɣiḍ ad iliɣ d wagi nekkini? Ad wen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, yeɛni, sekneɣ-tt-id iḍelli. Amek tebɣiḍ ad iliɣ d lɛebd am wagi nekkini? Hatah, wagi c'est une Algérienne, ad wen-d-teqqar nekkini, j'ai honte d'être algérien. Anef tura nekkini, bɣan ad yi-rren d nutni s ddreɛ. Nekk ur zmireɣ ara ad iliɣ d nutni. Hatah. Amek ara tiliḍ d wagi? Bonjour monsieur, qu'est-ce que vous pensez d'Éric Zemmour ? Dites-moi votre avis, votre analyse d'Éric Zemmour. Votre avis, الحمد لله، خويا. الحمد لله، ça va, ça va, غاية, oui, bien, l'argent, travail. Éric Zemmour, vous connaissez ? Oui. C'est quoi Éric Zemmour ? C'est un monsieur qui parle à la télévision et qui se présente aux élections présidentielles. C'est quoi présidentielle ? Nous, on reste sans papier. Ah oui, vous êtes sans papier. حنا، oui, nous sans papier. Pas donné, comme moi, j'ai maintenant 7 ans, pas donné papier. Et comme t'es pas, toi, t'es pas papier, comme t'es vas demande travail, il demande papier. Et comment vous travaillez alors ? Vous travaillez ? Moi, pas travailler, monsieur. Moi, j'ai 7 ans ici. Et comment vous vivez ? Moi, il travaille cigarette ici. Ah oui. Travaille cigarette et des fois, il va travailler le marché et il y a pas l'argent. T'arrives où l'argent ? Obligé, tu travailles cigarette ou tu vas voler. Et vous venez de quel pays ? Vous êtes de quelle origine ? Moi, d'origine algérienne, monsieur. Algérienne ? Oui, algérien. Et c'est pas mieux en Algérie ? C'est mieux. Ici, c'est mieux. Ici, c'est mieux. C'est bien. Oui, malgré la galère. En Algérie, les responsables, c'est des connailles. C'est des voleurs, des fils de pute. Pardon, monsieur, respecte-toi. Eh oui, elle a dit, les responsables de l'Algérie, c'est des criminels, des voleurs, des grands voleurs. مليح، عجبوك؟ Bien, ouais, ouais. Non, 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 مش مليح. Allez, merci, monsieur. Ils sont chauds. C'est incroyable, ay atmaten, tura nekkini ur zmireɣ ara ad iliɣ. Ah, nekkini lɛibad am wigi, ad t-id-mmagreḍ ṣṣbeḥ, xas uɣal s axxam. Ah, yeɛni, wigi ad twaliḍ ini-d ḥaca-k. Ad t-id-taddreḍ ini-d ḥaca-k. Aɛerbub, c'est ça. Wigi umi qqaren medden aɛerbub, d tagi d lɛeqliya-nsen. Je peux pas être humain à des gens comme ça. Wigi, normalement, ḍeqqer-it ar unat, akken ixdem Hitler. Ḍeqqer-it ar daxel, xdem-it-id d ṣṣabun, neɣ xdem-it-id d jambon, neɣ xdem-it-id d lkacir, les voyous-nni i ttsupportin JSK tura, xdem-asen-t-id d lkacir ad t-ččen. Ha-t-a acu ilaqen wigi tura, normalement d lkacir i nna-ten-agi, i Arican d terbaɛt-is. D wagi i ilaq ad txeddem d lkacir. Voilà, donc ad d-iniɣ kan yiwen wawal, les candidats-agi, pas aux élections, les candidats n cciyata, wallah, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Alukan c'est un concours pour rentrer dans la gendarmerie. Aḥeqq Rebbi ma tuqeɛ-iyi-d lmeɛna, ma neṭqeɣ. Awi-d ukan meqqar aqbayli ad ikcem ɣer la gendarmerie, ad nesɛu Leqbayel di la gendarmerie, ad nesɛu Leqbayel ssnen ad ṭṭfen leslaḥ, ad nesɛu Leqbayel ḥekmen ciṭuḥ di tmurt-agi. Alukan c'est un concours d'entrée officier de police, neɣ commissaire, neɣ acu, i d-ibedden-d akk wigi, ad ruḥen akk ad sɛeddin l'examen-agi, ad d-uɣalen akk d les commissaires, ad d-uɣalen akk d les grands policiers, yeɛni kabyles, wid yesɛan nnif n teqbaylit, aḥeqq Rebbi ma tuqeɛ-d lmeɛna. Mais ma twaliḍ c'est un concours n ckama, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wigi tura, d wigi ɣef fkan axeṣṣar tura. Wigi c'est un siège, wigi akk ma ɛeddan akk, wa ad iɛeddi d lmir, wa ad iɛeddi premier vice-président, wa ad iɛeddi trésorier, wa ad iɛeddi ur ẓriɣ acu. Wigi tura, c'est la base, c'est la base n ckama, neɣ d axxam n ckama i ddewla di tmurt taqbaylit, neɣ di tɣiwanin tiqbayliyin. Voilà, tanemmirt-nwen akk, ḥuddu ḥunnu fell-awen. D ṣṣeḥ, nettettu mliḥ, nettettu zik kra n wayen iɛeddan fell-aneɣ. Agad Rebbi. Lukan ad neḥseb acḥal n Leqbayel yemmuten ar ass-a n wussan, il y a aucun Kabyle i yenɣan Aɛrab ar ass-a n wussan. Acḥal n Waɛraben i yenɣan Iqbayliyen, d ayen ur tettamneḍ ara. Ɣef tmurt n Lezzayer, acḥal, déjà, ma d lgirrat, amek i s-qqaren, les colonisateurs i d-yusan, d Leqbayel i yettemmaten. Ma d lkun amgala kan, iḍelli kan, n 76 contre le Maroc, d Iqbayliyen i wwin, mmuten syenna. Ad ɣ-ttawin isendyaqen n ṛṛmel, iḍelli kan, lkun amgala i s-qqaren. C'est incroyable mais vrai. C'est incroyable mais vrai. Ha-t-an ay Iqbayliyen, ma tebɣam ad takim, d ayen yelhan. Ma ur tebɣim ara ad takim, nekk ara wen-d-iniɣ, wekkleɣ-awen Rebbi, ad ken-ixdeɛ Rebbi, aɛessas n teqbaylit yewɛer, ad ken-id-iqas, ad ken-id-iqas, wa ken-id-yewwet, daɣen-id ad ken-id-yewwet partout. Ad tettwalim tabaṭaṭa tectaqem-tt, a yir zerriɛa, tabaṭaṭa yekkes-awen-tt. Iḍelli kan yekkes-awen aɣrum, yekkes-awen pain baguette, yuɣal yekkes-awen tacekkart uyefki, tura atan yekkes-awen tabaṭaṭat, mazal awen-yekkes ayen nniḍen. Awen-yekkes yemma-twen, awen-yekkes tilawin-nwen, awen-yekkes yessetma-twen, ay iṭeḥḥanen, ad ken-yeǧǧ ɛeryan, après awen-yettekkes ɛeryan, ad telḥum ɛeryan deg iberdan. Ha-t-a d acu i yebɣa udabu amesbaṭli, ay arraw n leḥram, ay ccmayet. Ilaq ad takim le plus vite possible. Ilaq ad takim, ilaq ad takim, zeɛma ilaq ad takim, ilaq ad d-tellim allen-nwen. Ilaq ad d-tellin allen-nwen, wa ad tettxemmimem, wa ad tɛedlem wway gar-awen. Fehmem? Wigi, atan yella yiwen dagi ak-yeqqar, déposer plainte, déposer ayennat, déposer yemma-t yemma-k, melmi k-yeɛǧeb, partout, la justice, ruḥ iḥreq ddin n baba-k, ruḥ awi-yasen les vidéos, awi-yasen yemma-t yemma-k, a yiwen uṭeḥḥan, ay abaṭar, a ccmata, xdem ayen i k-iɛeǧben, je suis là. Numéro de téléphone-inu atan public. Mačči nekk ur tteffreɣ ara a yir zerriɛa, ad truḥeḍ ad txeddmeḍ un faux profil, ad theddreḍ deffir lɣaci. Ruḥ, ḥreq ddin imawlan-ik, ḥreq ddin yemma-t yemma-k a rrxis. Ma d wagi d lehdur i heddren medden. Ruḥ ad tdipuziḍ plainte ɣef wid i k-yekksen ɛeryan, i k-yekksen yessetma-k. Ruḥ ad tdipuziḍ plainte ɣef Ziṭuṭ, ɣef Naɛima Ṣalḥi, i k-yekksen leqder, i k-yekksen sser, i k-yekksen taserwalt. Ruḥ ad tdipuziḍ plainte ɣef wid i k-yekksen la JSK. Ruḥ ad tdipuziḍ plainte ɣef Butefliqa i k-yerran d rrxis, i k-yerran d aɛrab s ddreɛ. Ruḥ ad tdipuziḍ plainte ɣef win i k-yettalin ma ccḍeḥ n medden, yectaq-ak ad telseḍ, ad teččeḍ akken i k-yeɛǧeb. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ɛyiɣ deg Iqbayliyen am wigi. Kra n wanda ara tafeḍ rregmat, ay atmaten. Kra n wanda ara tafeḍ. Ḥreq ddin yemma-k a mmi-s n leḥram, Ḥmed Aberkan ireggem wid i t-id-ireggmen. Ḥmed Aberkan ireggem les KDS. Ḥmed Aberkan ur ireggem ara irgazen. Ḥmed Aberkan ur ireggem ara arraw n tfamilt. Jamais de la vie ad regmeɣ mmi-s n tfamilt. Mais ma d aṭeḥḥan, d abaṭar, d amezgak, 10 deg wallen-ik, qabel-iyi-d. Xdem-d udem-ik akka i t-id-ixeddem Ḥmed Aberkan. Vive irgazen. Wamma iṭeḥḥanen am keččini, iṭeḥḥanen am keččini, deffir uyennat, un faux profil, ad t-theddreḍ. Nekkini, je suis public, Je suis un homme public, ha-t-a wudem-iw, melmi k-yeɛǧeb efk-iyi-d rendez-vous, tilifu yella, tebɣiḍ ad k-fkeɣ l'adresse-iw anda lliɣ, ruḥ-d, tebɣiḍ akken i k-yeɛǧeb, a yiwen rrxis, win i s-iqqaren d argaz, ad d-iqerreb dadda-k Ḥmed Aberkan. Ha? Xaṭer, amek akka i s-yenna, anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Ini-as d Faḍma-nneɣ, a yir zzerriɛa, a yir zzerriɛa, a yir ccmata. Aɛraben ahan ara ttalin yemma-k, iǧadarmiyen ara ttalin yessetma-k, ipulisen ara ttalin, akk iɛerbuben akk. Kksen-ak akal-ik, kksen-ak yemma-k, yemma-k, kksen-ak l'identité-inek. Ha? Ur texdimeḍ ara argaz, ad texdmeḍ argaz ar Ḥmed Aberkan. Nɛeddin n baba-k. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, j'espère que nqeṣṣer-d ciṭuḥ. C'est normal, ad sen-iniɣ akk ugad i d-iseqsayen fell-i, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-i avec un traitement, mais d acu ixuṣṣ-iyi pixu, lɛar ixuṣṣ ay atmaten. Ay acḥal yelha ccrab ziɣent. Ah, mais ma tettesseḍ ddwawi, ad k-qqaren, ma tettesseḍ ddwa, ilaq ara tesweḍ ccrab. Ur ntess ara ccrab, arma d asmi ara neḥlu akk bien, ad nuɣal ad d-nettaddam taqerɛet-nni. Ah, wa nettqeṣṣir. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s lklima-agi neɣ s ttjur-agi timelḥanin. Partout i Fransa, ad tafeḍ akka ttjur icek-itent. Sincèrement, c'est un plaisir. Partout, partout anda truḥeḍ di Fransa, kul tavillage, kul tavillage, kul la ville, ad tafeḍ akka un truc. Wagi c'est un tout petit village kan akkagi. Ufiɣ-d amkan-agi, ḥebseɣ-d dagi. Vraiment, aṭas i yi-d-yennan fell-as. Finalement, c'est vrai, icek-it, icek-it, ttruḥun-d akk lɣaci, ttazzalen dagi. Walaɣ même xeddmen waqila, ẓer acu twayna, s les motos, lkaṛus moto-nni. Wwin-d akk les grosses motos. Walaɣ iviluyen, walaɣ wid yettazzalen à pied. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen irkelli.